Сизим станция, и быдлаын профессиякӧд тӧдмасьӧм. Аслыспӧлӧс ОБЖ урок нуӧдісны Интаса ӧти школаын. Челядьӧс тӧдмӧдісны мездысьлӧн уджкӧд. Шуам, кыдзи вӧдитчыны дорйысян оборудованиеӧн, сетны медводдза отсӧг да уна мукӧдтор. Та йылысь юӧртас Елена Хозяинова. Урок талун нуӧдӧны оз велӧдысьяс, а збыль спасательяс. Кыдзи кутчысьны ва вылын, кужӧмӧн вуджны туй, видзчысьны биысь и весиг кыдзи сетны колана медицина отсӧг. Челядьӧс тӧдмӧдӧны ставӧн, мыйӧн вӧдитчӧны мездысьяс аслас уджын. Данное мероприятие мы проводим впервые. Мед челядь тӧдісны, кыдзи видзны асьнысӧ и бурджык кывны да аддзыны тайӧс мездысьяссянь. Водзӧ вылӧ ми мӧвпалам восьтыны кадетскӧй класс, мед ӧтвылысь спасательяскӧд ёртасьны водзӧ. Мед бурджыка гӧгӧрвоны, мездысьяс оз прӧста нуӧдны лекция, а котыртӧны квест. Сизим станцияын колӧ венны мытшӧдъяс: и би кусӧдны, и лолалан гимнастика вӧчны. Мы демонстрируем экипировку пожарных, получается, и дыхательный аппарат со спасательным устройством. Петкӧдлім кусӧдчысьяслысь экипировка и лолалан аппарат. Мед челядь аддзисны, кыдзи тайӧ ставыс вӧчсьӧ, мед эз повны и вермисны, сьӧкыд здукӧ лоас кӧ татшӧмыс, казьтыштны ставсӧ и видзны асьнысӧ либӧ кодлыськӧ мӧдлысь олӧм. Матысмӧ гожӧм, а сідзкӧ, ва дорын шойччыны окотитысьыс лоӧ уна. Кыдзи вӧдитчыны мездан кругӧн да жилетӧн — талун вывті колана юӧр. Он должен выдерживать килограмм 90-100, потому что человека, чтобы он плавал как поплавок. Если он будет меньше весить, то человек может утонуть даже в жилете. Вермас лоны, кодлыкӧ ковмас и противогаз пасьтавлыны, а кыдзи ӧдйӧ тайӧс вӧчны, ОБЖ велӧдысь нӧшта ӧтчыд ас вылас тайӧс петкӧдлӧ. Ӧд кымын унджык нуӧдан тренировка, сымын ёнджыка юрад кутчысясны ӧлӧдӧмъяс да виччысян правилӧяс. Елена Хозяинова, Ксения Наговонская, Татьяна Манова, Евгений Михалкович, «Юрган» телеканал, Инта.